Laksi okoro side janya maji ya rukuru korokoro break ya konye ya bire rusen. So ya chabona ikera chika tamboka kai pumps ya taka goita kati. Lakini bona tenya ti space yeyo ya nya gutuma umenya pikipiki yole ngega gwe mugiti chika cia okora delivery. Ya bota ya mubuna sana. Bone gari yenge side ya the opposite side. Nero ya tum ya tumo ya sukumo munya pikipiki ngorro ya motorro motaro ime nabo ya mubune bigoti nera tumoka bona into togo saba chi driver ga kitiga save chibesa aka chigali chine service bona gali ya gucha laxi abantu yemugiti bonsi no musabaro bengo chi abangi na bengo ba umiso sana bona into togo saba abantu ba ke service yabo chigali nalitora punguza accident bunechi asema lieta ngoro kujoyo muko gusonja leo nchiri ejiro yamenyinkwa chipambu sinabo chiro shinene sana lakini bone jira chigari chikomenya kwa baka chietani epambu chatuma chachikomera na isana emo yotwarire babe sana ajo tole no kurara mike kyagere pare itere ngote epati gegari iwe chipikipiki chieta kando na mo inabuna suneka enyange saka nyoru suneka mate ko bwato igobona abantu baminto turatera mikase county eto garerie para yakeire chipikipiki chikomigana na chigari